Ok, atu lio i ka ningzak bikmi pakhat le kaa lunghmuih bikmi pakhat cu CDF Hakha thihlonak kong he pehtlai in press conference an tuahmi kha a si. Ni zahan ah khan si USA lei cun zahan ah khan si online in press conference an tuah i cucu mipi request ma si aho request cu ka thei lo na a fiangmi cu Salai Za Thang aa tel. Cun online in minthang bak vemi June Mang, Salai Lian le Religious and Political Voice an i tel i Salai Za Thang khat tu kha cu anmah admin tlaitu deuh kha si i press conference tuah ding ah request an tuah hna caah khan mipi request ma si ma, social media request ma si ma, chungkhat lei request ma thei lo. In tuah zei paoh visa zapi nih kan theihmi si kha chung kaa lunghmuih bakmi cu Online minthang bakmi Paza Albik Lian, Religious and Political Voice, cun June Mang Postcard minthang bak naite zongah Chin cup in teinak hmu, cun The Chin Post minthang takmi ni tel. An za dih. Sihmanhsehlaw kha chungah kaa fian bakmi le ka ningzah bakmi cu atu le CE Hakha CDF thahnawnnak kong he pehtlai in tawlreltu lawyer nu a biachim a hei i dot ning le thil a theih ning le upade lei in mu a hei mak tuk ning Chin mipi le Chinram ca kha bantuk nu kha kan herh. A kan tei bak, a kan kem bak. Hi tluk in a za i Chin mipi nih nan uarmi hna online minthang Salai Lian Juna Mang Religious and Political Voice an za bak ve nain anmah le an ni cio ah khan si. Anmah le an ni cio cun an za ve bak nain atu le si i kan lawyer nu hi Chin mi nih hi bantuk hi kan herh. Cucaah cun ka ning a zak bakmi cu khi tluk in a hmunhma ah thil theimi aa za bakmi a fit bakmi le sii-inn zakhat zakhat rian a ṭuan ko men um lio i zei thei loin zei an level an sining thei lo i zumh lo thlorh i zumh lo thlorh kan hmanmi ka ningzak bak fawn cu kaa lunghmuih bakmi cu a kan tei tuk ning a kan kem tuk ning mu zeitluk hmanh online i za law na ne ahcun na za ko lai utlak hmanh nih amah ne ahcun aa za tuk ve ko, vuipi a tei khawh ve ko. Mate kha a fiang bak. Mipi zong nih hi zawn ah hin cun kha bantuk request a tuahmi le an thah lio ah zeizen thong dah an hman hei ti hrawng, kuan zeizat dah kah hei ti hrawng, a diary hna an hlonh hei ti hrawng menmang i cun thei ua lomi nih chimchinmi tuk in va chuahpi bia va halter tuk ka ning zong a zak i kaa lunghmuih bak. A kan tei bak, a kan kem bak. Chinmi kan lungfim seh. Kha bantukin lettu in rian a ṭuan bakmi, thil a thei bakmi, a dotdot ningcang te i bia a chim kho i a samatmi a ṭih ciami khi kan herh. Mah si lo zumh lo thlorh zumh lo a muipi khi ti zumh lo cia ṭaphet tat pangkhat pangkhat ta tin pei bia kan neih cu kan mit kan i huh i pei kan zoh cu kan hna kan i phih i pei kan ngeih cu. Cucaah cun kei cu ka nun chung kaa lunghmuih bakmi thil pakhat ahcun CDF Hakha thihlonak kong hi mipi le social media pawl nih request nan tuah i press conference nan tuahmi i kan lawyer te hna an zin chin kan hmuh khawhmi khi a sunglawi tuk. Cucaah cun kan rak i thlau tuk. Zei bantuk social media minthang na si zongah na ne ahcun na thang lai na tiin mah le ne cio si. Ka chim duhmi tu cu social media pawl kha soisel duhnak si lo mipi nih kan uarmi kha kaa hmaithlakmi si. Social media hi kan i focus i kan uar na tein anmah le ne cio um dakaw. Cucaah cun kei cu tulio le si i biaceihtu nu kha cu ka uar bak. Kha lawng si lo a dangdang kan hruaitu cozah lutlai pawl hi zeitluk in an fit lai timi kha cu tampi hmuh theih khawhmi a um pinah kha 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 zoh khan a fiang bak mi si. Mah kong te cu a vun chim ka duh i kaa nolh ṭhan mi si. Hi kong he pehtlai in keimah nih ka hmuh ning ka cohlan ning bak si. Mipi nih zeitluk in dah online kan i bochan. Online a thil ti khawhnak aa dang. Cozah thil ti khawhnak a dang. Lawyer a thil ti khawhnak aa dang. ralkap an thil ti khawhnak a dang. Hi tal hi cu atu hin cun kan i fiang in kan ṭhencheu thiam cang lai ti khi ka zumh i press conference tuah ding i request a rak tuah lo a tuahtu ka rak i tel ve lomi cu mi thluachuak zong ka si ti khi ka cohlan ning si. Cucu te cu ka siaherh tuk i ka vun chim ṭhan.